Sara kaba ya anhte mungdan kaw i, anhte myu sha ni kaw grai hkam sha ra taw nga ai ndai, anhte a mungdan kata kaw sa hkai ai mawa ni a tishu mapyaw di i, lungu sun ndai ni a na, ginshau si ni kaw na hkawt lai i, anhte hpe gara hku hkra machyi ai i, lamu ga mung, dai ni gumhpraw lu na nga yang gaw dut mayu ai ndai zawn re ni, anhte kaw gara ram mai hkra machyi na e i, hkrit ra tsang ra ngu loi naw sang lang ya rit ngu sa ba. Ndai ya mawa ga kaw na, anhte kaw e, shanhte kaw dai re na hkai na matu sara ma n nga wa, shanhte sara ni ma yawng hten mat na tsang jang she, anhte ginra de dai ni shang wa hku rai nga. Ndai lungu hte hkai da ai, bai na ginshau hte hkai ai zawn re ni, bai na ndai hkai nu hkai ai, ndai zawn re ni kaw, anhte a ginra matu gaw hten za lam hkrai re ngu na ndai hpe mu mada. Anhte kaga, nang gaw ya anhte kaw malawng maga byin taw nga lungu hpe madung dat na tsun ga i ga shadawn. Lungu hpun laning mi nnan prut wa kaw na htaw dan la ai ten kaw du hkra, lungu sun kaw gat lang ai tsi mawan amyu 17 nga ai. 17 lang galaw ai. Tsi bung timung lang hte lang re, 17 lang rai malu ai. Anhte de da hta yu yang. Dai gaw hpang jahtum rai jang she, htaw ra, lungu si, ujaw pru wa, dai ujaw kaw e, n gat ai sha, dai kaw tsi wa dagawt bang dat ai, tsi wa bang ai, dai kaw du hkra re hku nga, gat lang ai tsi ni dai, lungu hpun ni a lapran kaw, tsing langai mi ma n tsit hkra, n tu hkra, tsingsat tsi hte gat ai. Tsingsat tsi ma ra ai hta, lang ra ai hta, dawn jan ai hku na, atsam nga hkra, tsi hte bang na dai hku hte gat ai na, ndai hku galaw rai na di dat ai hku rai nga. Rai nme, dai tsingsat tsi gat dat ai, dai ga kaw na, ga kata de na ndai ga ni hpe bai lajang sumli ya ai hkrung kanu ni dai kaw yawng si mat sai. Ngu jang dai tsi ngam dai ni gaw marang htu ai, dai hte yawng yu wa na le hkaraw de, hka de lui. Dai hka kaw na yu wa le ra hka shi kaw du. Dai hka shi dai ni lui yu wa kaw dai mare kaw kahtawng kaw nga wa ni nga ni sa lu, wa ni sa galu, galui rai yang e, dai wa ni a, wa mat kanu ni shangai ai kasha ni, hkrang n hkum ai ni, zasi shangai ai ni, dai zawn ni ma grai law wa hku rai nga. Ngu jang e, masha du hkra dai baw byin ai. Ya gaw, dai shanhte kaw na bungli sa galaw sha ai masha ni e gaw, dai zawn rai tsi atsam hte manghkang byin ai baw bungli nau n shangun ai sha, dai hkyam sa baw bungli shangun, gumhpraw mung law law jaw, anhte kaw na ni e gaw, katum shabrai hkyam sa dik ai hku jaw na, dai manu mana tsang ra baw tsi ni hkan lang shangun, hkan bang shangun re baw, ndai zawn re ni galaw ai hku rai nga. Shing rai na, anhte ndai KIO kaw na ma ndai zawn re ni hpe mu rai na, pat kau ga ngu tim, anhte a hpyen yen ai ni, mung shawa ni hpa n chye galaw sha law nga na dai, grai shayawm ai hku na, abui bui shayawm ai ya, pat ai de pat mat wa rai na, ndai hku gaw rai wa nga ga ai ngu. Anhte amyu sha ni gaw grai manghkang byin ai, dai ga de e raw du mat wa ai tsi dai ni gaw, dai ga kaw na hkrung kanu ni yawng hkra hpe sat kau ya. Shaloi jang she dai ga dai ni gaw mi raw raw rai na, marang htu jang raw raw re ni gaw, n raw mat sa dai hku ja ja rai, nlung zawn rai nga. Kyep di n di ai dai hkan hkan kabye hkawm jang dai, pai ju wa, lagaw pai rat wa re kaw du hkra byin ai hku nga. Dai re majaw gaw ndai, mam hkai ai mi rai rai, hpa hkai ai mi rai, dai shanhte na ladat dai hku na galaw hku n re sha, anhte a ginra mi moi kaw na galaw ai shingra ladat ndai zawn ai ni hpe madung, anhte sung lang na, shingra namhpun ni lang rai na galaw ai gaw madung ahkyak dik rai na re ngu. Dai n rai jang, anhte a dai ya grau tsang ra gaw, anhte a up hkang ai ni hta, anhte a mung shawa ni hta, tinang a lamu ga hpe manang ni, mawa ni hpe shap ya na gumhpraw lu ai nga, dai gumhpraw lu gaw kachyi mi law, anhte a lamu ga dai bai hten mat ai gaw, n law htum gaw 7 ning bai byeng gram ra na re, dai shaloi she kaja wa na re. Ndai zawn re re majaw, ndai manang ni sa galaw ai baw, ya na model agriculture nga i, ndai baw ni ma anhte grai myit yu na she, hkap la hkap galaw rai, tinang a ginra, tinang a lamu ga, ga sau namhpun ni hka ni hten za wa baw gaw, anhte n bang n lang yang gaw grau na kaja ai, ngu na ndai hku mu ai hpe tsun mayu hku re. Dai zawn re hkan e lang ai tsi ni grai law rai na she, ndai mungkan e n mai lang ai nga na pat kau ai tsi ni hpe pyi, anhte mungdan de shang na dai hku lang taw ai shanhte. Dai zawn e na anhte kaw e grai manghkang byin ai ngu. Ndai hpe ma anhte gaw hkawn hkrang na, lai wa sai aten hta n chye na gara hku mi rai tim, ndai hpe chye kaw na gaw anhte sharai yang gaw kaja na re. Dai gumhpraw lu ai dai gaw prat tup sha law na matu n re ai ngu, anhte a lamu ga ginra makau grup yin hten za mat jang e, prat tup hten za mat na re ngu, ndai hpe anhte myit dum ga, ngu na ndai ma tsun mayu ai.